איז אונז האלט מיר דא דף פ ו עמוד א' אויבן, איז אונז פראבירן אויסצופיגערן אויב מתניתין דלא כר' לעזער. אונזער משנה וואס זאגט דא אז א מלוה על המשכון איז א שומר שכר, שטימט נישט מיט ר' לעזער וואס זאגט אז א מלוה על המשכון איז א שומר חינם, און אויב איינער פארלירט א משכון וועט די הלכה זיין אז אז אויב איינער פארלירט א משכון עט ער נאכאלץ קענען גובה זיין די חוב, ווייל דאס איז א שומר חינם און איז פטור פון גניבה ואבידה. זאגט די גמרא ניין, מ'גייט דא אויפקומען מיט א אנדערע מהלך, אלא לא קשיא כאן שהלוהו מעות, כאן שהלוהו פירות. אז דא אז דאס איז שוין געשטאנען אין די משנה אז ס'איז אנדערש ווען איינער איז מלווה פירות און מלווה מעות, אז וואס? ווען איינער איז מלווה מעות, איך פארבארג דיך הונדערט דאלער גיב מיך צוריק הונדערט דאלער, דעמאלס איז א משכון גארנישט, איך האב גארנישט דערפון. אבער אויב איך גיב דיך א loan, איך גיב דיך פירות, יעצט איך גיב דיך א loan פירות דו גייסט מיך צוריק געבן געלט, דעמאלטס מיין איך גיב נישט א מתנה פירות, איך פארבארג דיך פירות, טויזנט דאלער ווערט פון פירות, דו גייסט מיך צוריק געבן געלט, ס'האט גארנישט מיט צו בסו, ווייל ווייל דא איך גיב דיך פירות אויף די יעצטיגע rate און דו גייסט מיך צוריק צאלן טויזנט דאלער, אנשטאטס מיך צאלן יעצט, זאלסטו מיך צאלן דעמאלטס, ס'איז נישט קיין פראבלעם. אבער די מלווה האט דא א מורא'דיגע הנאה, פארוואס? ווייל ער דארף נישט יעצט גיין פארקויפן פירות. יעצט ער האט מיר געגעבן טויזנט דאלער ווערט פון פירות, פירות ווערן פארפוילט. איך דארף נישט זארגן וועגן פארפוילט, איך דארף נישט זארגן וועגן א warehouse, איך דארף נישט זארגן וועגן א store front, איך דארף גארנישט. so בעצם טוסט מיך א גרויסע טובה דו בארגסט פון מיך טויזנט דאלער פון פרוכט און דו צאלסט מיך צוריק געלט, און ממילא אין אזא case עט האט ער א נגיעות, איז וועגן דעם וועט ער זיין א שומר שכר, ווייל די גאנצע loan האב איך א נגיעות פאר. איז אויב אזוי עט זיך ווענדן א משכון אין א case ווי איך טו א ווי ס'איז ריין לשם מצוה, און א משכון אין א case ווי איך האב הנאה. זאגט די גמרא, ס'איז זייער א beautiful תירוץ, די פראבלעם איז אז אין אונזער משנה איז דא א רבי יהודה וואס איז שוין מחלק צווישן מעות און דאס, און ממילא דו קענסט נישט מאכן די חילוק. קענסט נישט מאכן די חילוק אויף די רישא, ווייל די חילוק גייט זיין אין די סיפא. meaning, אונז וויל מיר יעצט איינזעצן די משנה רעדט פון מלווה אויף פירות. ווייל די משנה וואס זאגט אז שומר שכר איז מלווה אויף פירות, און רבי אליעזר אין די ברייתא רעדט אז עס איז מלווה אויף מעות, זאגט די גמרא עס קען נישט זיין. די גמרא זאגט, לא ערשט לא קשיא כאן שהלוהו מעות כאן שהלוהו פירות. די גמרא מדקתני סיפא רבי יהודה אומר הלוהו מעות שומר חינם הלוהו פירות שומר שכר, מכלל דלתנא קמא לא שני ליה, איז די תנא קמא מאכט נישט קיין חילוק צווישן פירות און מעות. זאגט די גמרא ניין, כולה רבי יהודה היא וחסורי מחסרא והכי קתני, די גאנצע משנה גייט לויט רבי יהודה, און מ'דארף אזוי לערנען, הלוה למשכון שומר שכר, איינער פארבארגט א צווייטן און ער געבט אים א משכון, איז די relationship די מלווה האט מיט די משכון שומר שכר במה דברים אמורים שהלוהו פירות, ווייל דעמאלטס האט ער הנאה, אבל הלוהו מעות שומר חינם פארוואס שרבי יהודה אומר, הלוהו מעות שומר חינם הלוהו פירות שומר שכר, זאגט די גמרא, okay no problem, אבער יעצט האסטו אריינגעקראכן אין א גרעסערע פראבלעם, איך ווייס באמת נישט ווי די גמרא האט געהאלטן אין אנהייב, אבער די גמרא זאגט, דו האסט געוואלט, פיין, ביסט, אדרבה האסט מיך געסאלווט א מורא'דיגע זאך, די משנה איז ממש רבי אליעזר, דו ווייסט וואס געשעט ווען די משנה איז ווי רבי אליעזר? קומט אויס די משנה איז נישט ווי רבי עקיבא, א משנה איז נישט ווי רבי עקיבא, קען נישט זיין א משנה איז נישט ווי רבי עקיבא, די משנה דארף זיין ווי רבי אליעזר, די פראבלעם איז אונז האבן נעכטן געזאגט אז אלע סתמים איז זענען תלמידי רבי עקיבא, רבי עקיבא איז סתימאה, יעדע משנה איז ר' מאיר, א סתם משנה איז ר' מאיר אליבא דרבי עקיבא, איז ס'קען נישט זיין א משנה דלא כרבי עקיבא, חורבן עולם, so דו האסט געסאלווט, די משנה איז יעצט יא ווי רבי אליעזר און נישט ווי רבי עקיבא, איז די גמרא פארגעס אלעס, אי הכי קאמר ליה מתניתין דלא כרבי עקיבא, מהיכא תיתי מתניתין דלא כרבי אליעזר, שם בעסער מ'זאל בלייבן א משנה דלא כרבי אליעזר, אלע די פשטים וואס אונז האבן געזען פריער קענסטו ארויסווארפן, אונז גיימיר צוריק צו פשוט פשט אין די משנה, פשוט פשט אין די משנה איז געווען סתם א loan, ס'איז א מחלוקת רבי אליעזר רבי עקיבא אויב א מלווה איז א שומר שכר אדער שומר חינם, די הלכה איז ווי רבי עקיבא, איז א שומר שכר, סתם משנה כרבי עקיבא, gorgeous, זאגט די גמרא פיין, למעשה אונז האבן דא ארויפגעברענגט די מחלוקת רבי אליעזר רבי עקיבא אויפן טיש, עס דארף מען דאך פארשטיין די מחלוקת, וואס איז די מחלוקת צווישן רבי אליעזר און רבי עקיבא? פארוואס האלט רבי אליעזר אז ס'איז א שומר חינם? פארוואס האלט רבי עקיבא ס'איז א שומר שכר? יעצט גייען מיר, אונז פארגעסן פון אונזער משנה, אונזער משנה איז okay, אונז פאוקסן יעצט אויף רבי אליעזר און רבי עקיבא. לימא בדלא, וואס זאל זיין א מחלוקת צווישן רבי אליעזר און רבי עקיבא? לימא בדלא שוי משכון שיעור זוזי, ובדשמואל קמיפלגי. ס'איז דא א שמואל. שמואל זאגט אזוי, דאמר שמואל, האי מאן דאותיב אלפא זוזי לחבריה ואנח ליה כתא דמגלי עליה, עביד כתא דמגלי, עבדי אלפא זוזי. שמואל האלט אז איינער האט א loan פון טויזנט דאלער און ער געט אים א lawn mower וואס איז ווערט, וויפיל קאסט א lawn mower? א lawn mower קאסט הונדערט דאלער, יא? so לאמיר זאגן איינער פארבארגט טויזנט דאלער און ער געט אים צוריק א lawn mower אלס א משכון, איז אפילו עס איז הונדערט דאלער, די די נקודה פון א משכון איז נישט דאלער פאר דאלער, די נקודה פון א משכון איז דאס איך איך בין מקבל די גאנצע loan אין די משכון, אויב דו פארלירסט די משכון האסטו פארלוירען די גאנצע loan. איז אויב אזוי דאס איז די מחלוקת, בעצם זיי ביידע דינגען זיך נישט אז לאמיר זאגן עס איז א שומר שכר, ביידע האלטן אז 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 א שומר שכר איז אזוי ווי אונזער סתם משנה, נאר וואס דא רעדט מען אין א case ווי עס איז נישט ווערט די loan. כ'הער נישט. ניין, ס'גייט נישט גיין די אנדערע וועג. איין מינוט, איז די אמת איז ס'איז א מחלוקת אין די גמרא שבועות, מיך וויל דאס דא איז ממש נישט די סוגיא פון דעם, איז די שאלה דא איז די משכון נישט ווערד די amount פון די loan, און ער נעמט די, איז די שאלה דא איז אויב עס ריספאנד אויב ס'ליגט אין דעם אחריות אויף די גאנצע loan אדער נישט, זייער פשוט, רבי עקיבא זאגט אז יא, רבי אליעזר זאגט אז נישט, זאגט די גמרא. לימא בדלא שווה משכון שיעור זוזא ובדשמואל קמיפלגי דאמר שמואל האי מאן דאזיל אלפא זוזי לחבריה והנח ליה כתא דמגלא האט אנגעלייגט די הענטל פון א מגל און עביד כתא דמגלא עבדי אלפא זוזי די גאנצע זאך איז אויס זאגט די גמרא ניין אי בדלא שווה משכון שיעור זוזא כולי עלמא לית ליה דשמואל אויב ס'איז איקוואל נישט קיינער האלט נישט ווי שמואל און אויב לית ליה דשמואל איז עט זיין די הלכה אז ביידע וועלן האלטן אז מ'איז נישט ריספאנסיבל, איז דאס איז נישט די סיבה, די סיבה וואס רבי עקיבא האלט די טויזענט זוז איז פארלוירן קען נישט זיין וועגן די מ'האט פארלוירן די משכון אפילו עס איז לא שווה, ווייל מ'האלט נישט ווי שמואל. נו, דארף מען א צווייטע מהלך. איז אויב אזוי, הכא בדשוה שיעור זוזא, ס'איז יא איקוואל די אמאונט, אויב אזוי וואס איז די מחלוקת? קמיפלגי בדרבי יצחק דאמר רבי יצחק, מנין לבעל חוב שקונה משכון? שנאמר לך תהיה צדקה, אם אינו קונה משכון צדקה מנא ליה, מכאן לבעל חוב שקונה משכון. רבי יצחק האלט אז א מלווה האט א קנין אין די משכון. דאס מיינט אז ווען איך האב דיך פארבארגט טויזנט דאלער און דו האסט מיר געגעבן די זייגער, די זייגער באלאנגט פאר מיך. איך האב ממש א קנין אין דעם. וויאזוי ווייס איך? ווייל די תורה זאגט אז ביינאכט אויב ס'איז א זאך, אויב ס'איז א פידזשאמעס, דארפסטו עס צוריק געבן און דאס טון א גרויסע מצוה מיט דעם ווען דו געבסט עס צוריק. זאגט די גמרא, וואסערע גרויסע מצוה טוסטו? איז אויב ס'איז נישט דיינס, וואסערע מצוה טוסטו? יעצט פארשטייט זיך על פי פשט איז דא אזא גרויסע מצוה דו טוסט, ווייל דו קענסט עס האלטן די גאנצע פוינט. איך מוז נישט אריין אין דעם. אבער אבער די גמרא, רבי יצחק על כל פנים טענה'ט אז ס'מוז זיין אז ער האט א געוויסע קנין אין דעם. יעצט יעדע מאל איינער האט א קנין אין עפעס, יעצט דאס איז די מחלוקת. רבי עקיבא האלט ער האט טאקע א קנין, יעצט אויב דו האסט א קנין, מיט מער פריווילידזש, מיט מער דאס, קומט מער רעספאנסיביליטיס. די מער דו האסט א קנין אין דעם איז עס מער דיינס, איז אויב אזוי ביסטו מער חייב אויף דעם, ווייל ווייל דו האסט א רילעישאן מיט דעם. אויב דו האסט מיט דעם גארנישט, סתם זיצט ביי דיך אינדערהיים, ס'איז נישט דיינס, דו האסט גארנישט דערפון, דו האסט אפילו נישט געצאלט פאר דעם, דו ווערסט נישט באצאלט פארן עס היטן, איז האסט גארנישט מיט דעם, איז אויב אזוי אויב בעל חוב אינו קונה משכון, איז דעמאלט דאס זאגט רבי עקיבא, איז האט נישט קיין, איים סארי דאס זאגט רבי אליעזר, א שומר איז א שומר חינם, ווייל איז אינו קונה משכון, אויב איז אינו קונה משכון א שומר חינם, פיניש, אבער אויב דו ביסט קונה משכון, האסט אין דעם א הנאה, דו האסט אין דעם א אינוועסטמענט, האסט אין דעם א חלק, ביסט א שומר שכר, ביסט א שומר שכר ביסטו חייב אויף גניבה ואבידה. און דאס איז די מחלוקת, זאגט די גמרא ניין, ותסברא, אימר דאמר רבי יצחק במשכנו שלא בשעת הלוואתו, אבל משכנו בשעת הלוואתו מי אמר? זאגט די גמרא, וואס רעדט מען דא פון? אונז רעד מיר דאך דא די גאנצע צייט, אונז האבן שוין געפראווט אז אונז רעד מיר דא ביי הלוואה, בשעת הלוואתו, וואס שטייט הלוהו על המשכון, און רבי יצחק זאגט נאר אז בעל חוב איז קונה משכון שלא בשעת הלוואה, ווייל וואס איז די חילוק האבן אונז געשמועסט, וואס איז די חילוק צווישן שלא בשעת הלוואה און בשעת הלוואה? בשעת הלוואה נישט בשעת, שלא בשעת הלוואה, דעמאלטס ביסטו עס גובה מיט א געוויסע אינסענט, מיט א געוויסע אינטענשאן אז דו גייסט דא נעמען געלט, רייט? וועגן פארוואס נעמסטו א, פארוואס נעמסטו א משכון א יאר אריין? ווייל דו ווילסט דא בעצם נעמען עפעס. איז דעמאלטס, יענער משכון האלט רבי יצחק אז דאס איז היות דו נעמסט עס שוין מיט א האלבע כוונה אז דאס גייט בלייבן ביי דיך אינדערהיים, דארט האסטו א קנין אין דעם, קענסט מקדש זיין א פרוי מיט דעם, ס'האט כל מיני, ס'איז נישט שבועה ס'איז נישט משמט, ס'איז דא כל מיני השפעות וואס די משכון האט. א משכון שלא בשעת הלוואה איז סאך א שטערקערע משכון ווי א משכון בשעת הלוואה. א משכון בשעת הלוואה איז בעצם וויל קיינער נישט נעמען דא געלט. איך מיין עס דיך נישט צו געבן, דו מיינסט עס נישט צו נעמען פון מיך אלס געוויינער, איז דעמאלטס א שוואכע, סאך א שוואכערע קנין. זאגט די גמרא, היות דא רעדט מען פון הלוהו על המשכון, ס'איז א משכון בשעת הלוואה, א משכון בשעת הלוואה האלט נישט רבי יצחק מ'איז קונה משכון. זאגט די גמרא, אימר דאמר רבי יצחק במשכנו שלא בשעת הלוואה, במשכנו בשעת הלוואה מי אמר, אלא משכנו שלא בשעת הלוואה כולי עלמא אית ליה דרבי יצחק. יעדער האלט פון רבי יצחק במשכון שלא בשעת הלוואה, אבער דאס קען נישט מסביר זיין די מחלוקת דא, איז אויב אזוי וואס איז די מחלוקת דא, הכא במשכנו בשעת הלוואתו, ובשומר אבידה קמיפלגי, ס'איז דא א מחלוקת א ריזיגע מחלוקת אין ש"ס, רבה רב יוסף, די מחלוקת איז א שומר אבידה, יא איך האב געטראפן א זייגער אויפן גאס, יעצט איך האב געטראפן א זייגער בין איך אויף דעם א שומר חינם אדער א שומר שכר, איז א מחלוקת רבה רב יוסף, רב יוסף זאגט אז שומר שכר פארוואס? ווייל היות איך דארף וויינדן די זייגער, מען דארף טון מיט דעם כל מיני זאכן וואס איז אין די תורה מיך מחייב צו טון, און אויב בשעת איך גיי דאס טון גייט א עני קלאפן אויפן טיר און בעטן צדקה, גיי איך זיין פטור ווייל העוסק במצוה פטור מן המצוה, האב איך זיך געשפארט א דאלער, די דאלער איז די וואס איך ווער געצאלט פארן היטן די משכון, די אבידה. איז דאס האלט רב יוסף. זאגט די גמרא, ביוטיפול. ווען איך האב דיך פארבארגט געלט האב איך דיך געטון א מצוה. רייט? איז די זעלבע רבי יוסף וואס זאגט אז א שומר אבידה איז אויב אזוי ווען איך דארף זיך באפארן מיט דעם משכון, לאמיר זאגן מ'דארף עס אויך וויינדן, און דעמאלטס גייט קומען אן ארעמאן קלאפן, בין איך עוסק במצוה פטור מן המצוה, ווייל די לאון איז דאך א מצוה, איז אויב אזוי דאס איז די מחלוקת. רבי אליעזר האלט נישט פון דעם, וועגן דעם זאגט ער ביסט א שומר חינם, רבי אליעזר האלט ווי רבה, רבי אליעזר זאגט אז בקיצור די מחלוקת איז רבה רבי עקיבא רבה און רבי יוסף צו א שומר אבידה איז א שומר חינם אדער שומר שכר איז בעצם א מחלוקת תנאים. זאגט די גמרא, אפשר בשומר אבידה קמיפלגי דאיתמר, שומר אבידה, רבה אמר כשומר חינם רב יוסף אמר כשומר שכר, איז זאגט די גמרא, לימא דרב יוסף תנאי, איז אפשר די הלכה וואס רב יוסף זאגט אז מ'איז א שומר שכר איז נאר לויט רבי עקיבא נישט לויט ר' לעזער, זאגט די גמרא ניין, לא, שומר אבידה כולי עלמא אית ליה דרב יוסף, ביי אבידה העט יעדער האלטן ווי רב יוסף, און והכא. במלווה צריך למשכן קמיפלגי, נאר מינינג מ'דינגט זיך טאקע אין די די איידיע שבו, נאר יעדער האלט ווי רבי יוסף ביי אבידה. די שאלה איז צו מ'קען עפלייען די לאגיק פון רבי יוסף אויף א קעיס ווי די מלווה וויל נוצן די משכון. סאו דאס איז נישט סתם א משכון, דאס איז א משכון ווי די מלווה מיט די לוה האבן אפגעמאכט אז ער גייט עקשעלי נוצן די משכון. איז דעמאלטס איז ר' אין אזא קעיס איז ר' עקיבא וועט האלטן אז עס איז שומר שכר, ווייל סוף כל סוף ביסטו א שומר, ביסט טוסט א מצוה, און ר' אליעזר זאגט איך פארשטיי נישט, דו האסט גענומען דא דעם משכון פאר וועם? האסט גענומען דעם משכון פאר דיך אדער פאר יענעם? דו האסט גענומען דעם משכון דא פאר דיך, ווייל דו ביסט צריך למשכון, אויב דו ביסט צריך למשכון, איז די משכון איז נישט קיין מצוה, קען זיין די loan איז א מצוה, די משכון דא וואס דו נוצט איז נישט א מצוה, ס'איז פאר דיך. ס'איז נישט לכבוד שבת, לכבוד די בויך. איז אויב אזוי, וועם טוסטו דא? ווען דו נוצט די משכון און דו קומסט זאגן, יענער איז שומר שכר, נישט שומר שכר, ער נוצט עס. זאגט די גמרא, במלווה צריך למשכון קמיפלגי, מר סבר מצוה קא עביד שלויה, סוף כל סוף דעם משכון האב איך נאר ווייל איך האב געטון א מצוה, און מר ס, און ממילא הוי שומר שכר, מר סבר לאו מצוה קא עביד שלא מכוון הוי שומר חינם. איך, די, די, ער איז נישט פטור פון א פרוטה דרבי יוסף, ווייל ווען די עני קלאפט אויפן טיר איז געבן צדקה איז א מצוה, די משכון וואס דו האסט דא האסטו גענומען פאר זיך, איז ער נישט קיין מצוה, ממילא ביסטו א שומר חינם. אויף דעם משכון, לאמיר שנעל ענדיגן אבא שאול אמר מותר לאדם להשכיר משכונו של עני, להיות פחות והולך אמר רבי חנן בר אמי אמר שמואל, הלכה כאבא שאול, די הלכה איז ווי אבא שאול אז אויב איינער נעמט א משכון, לאמיר זאגן ער נעמט א tool kit פון איינעם, פון א ארעמאן, מיניג א הלוואה, ער געבט אים א הלוואה טויזענט דאלער, איז איך קען מאכן א ביזנעס דערפון אז איך פארבארג די tools פאר מענטשן זאלן דא קומען און און מיט דעם גייט אראפגיין די געלט וואס די עני איז מיך שולדיג. ואף אבא שאול לא אמר אלא במרה ופסל וקרדום, מיט געוויסע heavy tools, הואיל ונפישי גרייהו מענטשן צאלן אסאך פון דעם וזוטי פחתייהו, און ס'איז נישטא קיין שווערע wear and tear אויף א האמער און די מיני זאכן, דאס מעג מען טון, אבער א אנדערע קעיס גייט מען עס נישט מעגן טון, על כל פנים דאס איז געווען אונזער סוגיא.